Ayo terus. Makanya tuh. Ayo terus. Bismillahirrahmanirrahim. Jumpa lagi dengan MG Fishing, Mas Bro. Mancing di spot liar Mas Bro, selokan kecil Mas Bro. Ini spotnya Mas Bro. Habis hujan kayak ini Mas Bro. Mudah-mudahan aja ada cintanya. Targetnya ikan apa aja Mas Bro? Ini umpannya umpan cacing sama mie Mas Bro. Oke, kita simak keseruannya. Lanjut Bro, uncal lagi. Yuk bro, langsung Bro, makan Bro. Oh itu kena Bro. Yuk terus. Malah kena Mas Bro. Makan Mas Bro. Lumayan Bro. Makan Mas Bro. Ayo terus. Mantap Mas Bro. Strike double Mas Bro. Aduh udah kena Mas Bro. Kita uncal. Langsung Mas Bro. Ayo terus no. Yuk terus yuk. Yuk terus yuk. Uncal lagi Mas Bro. Mantap Mas Bro. Terus gandas Mas Bro. Lempar kembali. Nyangkut Mas Bro. Mantap Mas Bro. Terus gandas Mas Bro. Strike Mas Bro. Nah ya Mas Bro. Terus gini kumpul. Ya Mas Bro. Mancingnya sampai di sini dulu. Pindah spot sini tapi tidak ada yang kena Mas Bro. Ada yang kurang makan. Ini hasilnya Mas Bro. Alhamdulillah masih ada yang dibawa pulang. Oke Mas Bro, terima kasih banyak yang sudah like dan komen dan subscribe. Yang belum subscribe silahkan subscribe Mas Bro dan Mbak Sis.
karena subscribe itu gratis, dan mohon dukungannya terus dan panteng terus channelnya MG Fishing Mas Bro, agar kami lebih bersemangat lagi membuat konten-kontennya. Oke Mas Bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.